gece gökyüzüne baktığımızda sonsuz bir boşluk ve parıldayan yıldızlar görürüz. Ancak bu derin sessizlik, aslında evrenin en karanlık sırrını mı fısıldıyor? Fermi paradoksu sorar, evren yaşamla dolup taşıyorsa, milyarlarca gezegen varsa, neden hiç kimseyle karşılaşmadık? Neden uzaydan bize ulaşan tek bir medeniyetin sesi yok? Çinli yazar Liu Ciki'nin Karanlık Orman Teorisi, bu uğursuz sessizliğe dondurucu bir açıklama getirir, evren, bilinmeyen ve potansiyel olarak düşman avcılarla dolu bir ormandır. Her uygarlık, hayatta kalmak için sessizce saklanır. Çünkü uzayda varlığını duyurmak, tıpkı karanlık bir ormanda atılan bir çığlık gibidir. Bu çığlık, tüm avcıların dikkatini çeker ve kaçınılmaz bir yok oluşu tetikler. Bu yüzden tüm zeki yaşamlar, hayatta kalmak için ebedi bir kozmik sessizliğe bürünür. Bizim yayınlarımız bir intihar notu mu?